This September na really month to remember. So all these Instagram CEOs, Instagram self-made, organic cream sellers. Ah, so all of una na prickology una dey do. Na yansh don open. People of God, una sabi that Tonto Dike leaked audio now when Kpokpogri released that time. So that girl wey come dey talk to Kpokpogri for the other side or the other end of the call. Na one girl dem dey call Merit. I don already talk am for my last video now. So this girl come come out dey beg Tonto Dike, say make she no vex, say Tonto Dike na her role model, the person wey she dey look up to, say Prince Kpokpogri na use e come dey use her, so she no really come know wetin she dey do. Say this Prince Kpokpogri really get videos of a lot of ladies wey im don dey involved with. Say na true wetin Tonto Dike talk about that girl, that Instagram twerker, Jemena. Say e really get that one do video with am. She dey talk am because she dey aware of am. Say na one girl wey dem dey call Tedilicious, na e steal the audio comot for her phone, go put am for public because say she dey jealous of one other girl wey dem dey call Chioma. If una don listen to the audio before or if una never hear am, for that audio, Prince Kpokpogri come actually dey talk say Chioma thing sweet, and because say Kpokpogri don do Tedilicious before, and Tedilicious and Chioma na friend, so that one come pain her. So na because of that one, na Tedilicious carry video go put for public, just wan spoil everything. So this girl now come dey beg Tonto, say the only reason wey Prince Kpokpogri come meet Tonto to friend am na because say he wan dey popular, and sadly he achieve e goal. And that the only thing wey she wey be Merit get to tell Prince Kpokpogri na say him no fit chop him cake and still have it. Say make people join her beg Tonto Dike to forgive her, because anytime when she dey see the saga dey come up again online, she dey get guilty conscience, because she know say if she no record the audio, this other girl for no see audio go carry put for public. But in all, say she dey thankful say Tonto Dike get to find out the kind of man wey she come dey follow. If not, maybe she for still dey inside the relationship. Fine, Merit. But me, I get one question for you. Now, you dey claim say Tonto Dike na your role model, the person you dey look up to, the person wey you love, make dem join you beg am to forgive you, blah, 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 blah. Fine. But that time, auntie, why you no come go meet Tonto Dike, make you tell am say, see wetin your man dey do. He get a lot of ladies do videos. Him still get your audio wey him dey keep, because you claim say you know a lot about this Prince Kpokpogri, you know many, many things wey he come dey do, abi wey he dey do. Why you no come go tell Tonto Dike as per person wey you love, or person wey you like, or person wey you dey look up to, your role model? Now, you come dey claim say she be all these things wey you dey call her now to you. For me, oh, na wash. Na just say make your mind dey clear, make people help you beg or make you feel free. Na make you dey say na your role model, because na wash. If you love person, you no go act like that. Now, people of God, if you see people wey this girl mention for this write-up, if you check them out, these girls, they get one thing in common. All of them carry nyash, nyash wey they buy, you know, they carry am. And these girls na slay mamas. If you enter their page for Instagram, small girls with big God, organic cream sellers, self CEOs, self-made. Na so they carry big, big name they give themselves. That if you no dey careful, you fit wan swear for God. You go think say God dey favor some people, dey leave some people. They think say na grace, not knowing say na from prickology they dey see money wey they take dey clean up, but they form grace, they dey confuse people. Then you wey dey try small small go come dey think say God no dey try for you. Make una dey careful of people una dey look up to for social media o. People una dey think say they drip glory. A lot of them get wetin they do for backyard. Anyway, Tonto Dike don kukuma come out, come talk say she be a very truthful person, person wey no dey lie, person wey no get bone of lie in her. Say she really try to ignore all this nonsense, but na Kpokpogri na no gree, because after the leaked audio, she jejely break up with Kpokpogri for private because she believe say na im voice. But Kpokpogri instead carry things go public after him don beg her say make she come public, come defend him, say no be im voice dey the audio. But because say she know say na Kpokpogri voice, she no come gree agree to that kind nonsense, but rather break up with am. So na that vex, na vex Kpokpogri to come public, come dey ridicule her, dey blackmail her, and dey do all the nonsense wey dey do now for social media. Tonto carry receipts come out for this matter, so I sure say she no fit for my yansh no done story. The girl carry WhatsApp chat come out. How she dey break up, wetin they talk, everything. She carry am come out. I go post am for the screen, make una read am for una self. She also challenge the ND NDLEA for drug test. Una sabi say Kpokpogri talk say he go pay for test just to confirm say wetin dey talk na true. Now, Tonto Dike dey challenge the NDLEA say make dem come test her. Anytime when they want make she show up, she go show up for the test. People of God, the matter, e dey messy. But anyway, Tonto don talk say this one go be her last public statement on the matter. Even me, this one go be my last because I don dey exhausted. And I know say una don tire sef to dey hear am, abi? Anyway, na here I go end the matter, and I hope say una enjoy am. Make una subscribe to my channel, like this video, share am and comment, and I go definitely see una on my next one. But until then, my people, make una stay good and bye-bye.